жұлдыздар да келеді, жалға жатып жабысқан тақымда түрлі тұлпарды тізгінге қолы қарысқан. Бірін бірі бағысқан, үзеңгілерім қағысқан, жаңғырып жаны намыстан жанкүйерімен қауышқан. Арғымақ аттан барма, айналма жолды тауысқан, қиқулаңдар қалың жұрт, қуат алсын тұлпарлар. Айқайлаған дауыстан айдай айда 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 бала, айда бала атыңды. Тасанұлы ағамыздың ұлдары Мұрат ағамызды мінекі қазіргі таңда тірі болғанда 70 жас мерейтойына орай еске алу мақсатында бүгінгі мінекі керемет топпардың куәсі отырсыздар. Аттарыңыз дайын болса тойдың төріне жақындап бүгінгі Құдай қаласа топпарымызды уақытылы бастасақ деген ниеттеміз. Орында бар оңалар деген бата менен ел көгереп, жау менен жер көгереп деген қазақтың керемет сөзінің аясында мінекі бірнеше кісілерден осы ашылу кезеңінде микрофонды беріп, Құдай қаласа жақсылап Құран бағыштап, содан кейінгі жерде көкпарымызды бастайтын боламыз. Олай болса мінекі тойдың төріне Сұлтан көкеміз болса, Сәйділе ағамыз болса, Сәйділе қажы ағамыз болса, Мақсұт көкеміз болса, және де жаппай көкпардың бас төрешісі Қалау мырза болса, Әшімов Мажит ағамыз болса, және де көкпардың төрағасы Жаңабай мырза болса, Бауыржан нағашы болса тойдың төріне келіңіздер. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتبوا فلهم عذاب جهنم فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لكم جنات تجري من تحت الأنهار ذلك الفوز الكبير بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا مالك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله محيمن يا الله يا عزيز يا الله يا جبار يا الله متكبر يا الله يا باري يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أجير دعوتي بحرمة اسمك العظيم وبحرمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم وزن көркем сипаттарын құрмет үшін, пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям құрмет үшін, осы оқыған Құраннан назыл болған сауаптарды пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва салламның рухына арнайы оқытқан Тасанұлы Мұрат бауырымыздың рух шәріптеріне нәсіп қыла гөр. Алладан рахмет, пайғамбарымыздан шапағат нәсіп айлап, бауырымыздың алдын пеш артын кең шыла гөр. Артында қалған мынау парзанттарына, әулетке, ағайынға, елге, жұртқа, мынау көкпаршыларымызға Алла тағалам өз тарапынан ізгіліктер мен игіліктерді Алла тағалам нәсіп қыла гөр. Бүгін таңда Алла тағалама шүкірлер болсын, мадақтар болсын. Мұрат бауырымыздың артында осылай ұрпақ қалдырып, ата анасының ізгі жолдарын осында жалғастырып атқан, көкпар беріп атқан Алла тағалам. Алла разы болсын сіздерге.
Және де осы көкбайшы бауырларымызға Алла Тағалам қуат берсін, Алла Тағалам. Мынау сәйгүліктерін Алла Тағалам сүріндірмесін, Алла Тағалам. Екін елі жүздеріңізді жарқын қысын, еліміздің тыныштығын берсін, ынтымағы мен бірлігін берсін. Әр уақытта Алла Тағалам жақсылықтарды осындай басымызды қосып, жақсылықтарды осындай тойлап жатуға Алла Тағалам нәсіп қылсын. Алла Тағалам өсіріп өндірсін бажаттан. Және де мынау қолдап жатқан ағайынға, елге Алла Тағалам разы болсын. Ассалаллаху аля хайри халкихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахби ажмаин бирахматика я рахамар рахимин. Алла разы болсын. Көкбайшым, Құда қаласа мына менің ағам бүгін 70-ке толатын келеді, бірақ әйтеуір тағдырдың несімен ертерек қайтыс болып кетті. Бірақ мына 5 баласы Әлімжан, Әкімжан, Жандос, Ерлан, Нұрлан бесеуі көкпар береміз әкеміздің еске алу күніне деп. Өзі көкпар жақсы көретін, бәйгені жақсы көретін, ат суытатын. Қазақстанның ел ұлтқа 1970 жылы өткенде 16 жасында Алматыға барып, Алматыға бәйгеге қатысқан. Мұрат сол атқа құмар тұғын. Сол енді бүгін Құда қаласа бір ауын өткізіп жатқан шығар. Ал көкпаршы ауын Құдай қаласа тұяқтарың сүрінбесін, жүндерлерің үзінбесін. Аман есен Құда қаласа алымдарыңды салып, аман есен жүлделеріңді алып, аман есен көкпарды бітірулеріңізге Алла Тағала нәсіп етсін. Аумин. Аллаху ла илаха илля анта субханака инна кунту миназ залимин. Аумин. Ал бүгін Мұрат бүгінді еске алуға арналған көкпар құтты болсын. Балдары Әлімжан, Жандос, Нұрлан Құдай қаласа анау істеп жатқан садақаларын қабыл болып, Құдай қаласа анау ат сүрінбей, адам құланбай, шабандоздар аман есен отбасына оралуына нәсіп етсін. Ойнап күліп шауып алыңыздар, тақымдарыңыз салынбасын. Аумин. Алло мырза, келіңіз. Ассалаумалейкум, тойшыл қауым. Бүгін үлкен той болғалы жатыр, Құдай қаласа. Мына алыс жақыннан келген меймандар көкпарды аман есен шауып, аман есен елдерімізге Алла Тағала дендеріңіз сау болсын, барлық шаңырақта болсын, той болсын. Ат сүрінбесін, палуан жығылмасын, аман есен тартатын нәсіп етсін Алла Тағала. Аумин. Аллаху акбар. Тойдың көркін беріп, мінекей видеоға түсіріп жатыр. Ендігі кезекте Қазақстан Республикасы мемлекеттік әнұранына береміз, қабыл алыңыздар. Содан кейін мінекей баршаңыздың тойыңызды жақсы өткізіп елдің ақ батасын алып жүрген осында Тоқтар бауырымыз жанды дауыспен бүгінгі Жандостың тойына бір керемет ән салайын деп тұр. Бәрекелді жаңа айтып өткенбіз,
мереме дүбірлі көкпарымыздың куәсі болып тұрсыздар. Сондықтан келіп бір-екі ауыз бата тілек сіздерден болсын. Содан кейінгі жерде Құда қаласа көкпар бастаймыз. Мерекелеріңіз құтты болсын. Құламай, сүрінбей, аман есен, зауласпай, таласпай, сүрінбей, құламай, жақсылап қызық көрсетіңдер. Мынау әбен досымыз шам алып өндіріп бар еді. Мына балдарына рахмет. Елеп, ескеріп, еске алып осындай ұлы бір пәтебатқанына пәтелерін қабыл болсын. Ол кісінің көрмеген жақсылығын бәрін сіздерге берсін Құда қаласа. Жалпы мынау талас болмасыншы, айналайын төбелесіз, жанжал болмасын, қызық болып өтсін. Құтты болсын тойларыңызға. Ассалауму алейкум, жиналған халық. Шабыңыздар. Қолдарыңа дерт бермесін, ат сүрінбесін. Аман есен осы көкпарды аяқтаңдар. Алла жар болсын сендерге. Мынау Мұрат өзімізбен қатар жүрген жігіт еді. Ол да ат құмар болып, бәйге ат қосып, сөйтіп осы ат спортына айналысып жүрді. Жауырғанның атын біраз жерде шығарды. Мәшіне алды, Урал мотоцикл алды, аттарды селекция жасады, сөйтіп Жауырғанға чистокровный аттардың біразын әкелді. Сонда еңбегі бар жігіт тұғын. Енді мына балдар соған арнап, үлкен ұлы түбір осында ат шаптырып жатыр. Құда қаласа Мұрат Брауны түсіп жатқан шығар. Міне, көрмеген жақсылықтарын көрсін балдары. Аманшылықта болайық. Осы көкпарды ойнап күліп шауып алыңдар. Ал ассалауму алейкум, мына аттан мінген азаматтар. Қазақта мақал бар, жақсының жақсылығын айт, нұр тасын деп. Дәл осындай мақал біздің Мұрат ағамызға арнап айтқан сияқты. Жақсы жігіт еді, атпен айналысты. Мына енді артынан балдар ұрпақ ас беріп жатыр, ас қабыл болсын. Ат сүрінбесін Құда қаласа. Жақсылап шабыңдар, жақсы аяқтауға Алла тілеп нәсіп етсін. Бүгінгі беріп жатқан ас қабыл болсын, тірегіміз асыл болсын. Аман есен ат сүрінбей елдеріне қайтып Алла нәсіп етсін. Әумин. Қазақтың тойы тоқтамасын, тоқтайды дегендер оттамасын. Көкпар құтты болсын. Жасай бер қазағым, қазақтың ер мінез азаматтар аман болсын. Тақымдарыңыз талмасын, балуандар. Шау жүрек қазақ, жасай бер жаса мәңгі тәуелсіз азат. Жалғасқан дәстүр сақтан, қыздары бас құртақтан, ұлдары қас құр соққан мен қазақ. Бахадыр бабаларым тағын сақтаған, ақеділ аналарым арын сатпаған. Дастаным мол мұрам бар, қобысым домбырам бар, қазағым сен деп айтам ә. Жасай бер қазағым, жаса мәңгі отаным. Шығалады бір сен үшін, айтылады бос әнім. Алға қазақ, қырандай санға қазақ. Жайнашы жасай берші жаса қазағым. Жасай бер қазағым, жаса мәңгі отаным. Шығалады бір сен үшін, айтылады бос әнім. Алға қазақ, қырандай санға қазақ. Жайнашы жасай берші жаса қазағым. Бәрекелді Тоқтажан, рахмет айналайын. Жігіттер, мінеге көкпардың ережесі атта көліктен өтсеңіздер ауыт деп есептеледі. Жетек жоқ, айландыру бар. Құдай қаласа аман есен ойнап күліп шауып алыңыздар. Алғашқы салым бару келіп аталады. Содан кейінгі жерде бір мәреге шабатын боламыз жігіттер. 70 мың теңгеден бастау алады. Құда қаласа аттарыңыз сүрінбей, жігіттеріміз шығылмай, бүгінгі тойды аман есен ойнап күліп тарқауды Алла тағала нәсіп еткен болсын. Батаменен елге бөлет, жауменен жерге бөлет деген қалаларға не қыламыз? Еңкей! 700 мың теңге бары бабасыз, төменгі мәреге бір серке,
10,000 теңгені кері баласыздар жоғарғы мәреге. Қайдамыздар жігіттер, нәсіп алада ниетпенді демеген бүгінгі бар несібелеріңізді жерден бір алладың тіліңізді көкпар көтерілді. Уәлихан шабандозға тиіп жатыр. Қосеке елді мекеннің мақтанышы Уәлихан шабандоз көтерді. Ұлан шабандозға тиді, басын қоя беріңіздер. Камераға түсіп қалып, бекерге тәйнеттеріңіз күймесін. 70,000 теңге барып аласыз. Төменгі мәреге бір серке, бір серке 10,000 теңгені кері баласы көкпар жерде. Екі! Түседі ғой қазір. Әбен көкіміз әбеніп, Мұрат ағамыздың ұлдары әкеміз тірі болғанда 70 жас мерей тойға келер еді деген жақсы. Ниетпенен бүгінгі тойдың, бүгінгі көкпардың алғашқы салымын 70,000 теңгені барып алсаңыздар, бір серке 10,000 теңгені келіп аласыздар. Бүгінгі тойдың, бүгінгі қоқпардың алғашқы салымын талап елді мекені керемет ұлпарлардың егесі Жәдігер қарияның баптауындағы Қауан Торы есімді тұлпарменен төменгі мәреге баруын 70,000 теңге салымды баласы Бегар Шабанды салды деген хабар келіп жатыр. 70,000 теңге барып аласыз, 10,000 теңге бір серкені келіп аласыз. Қоқпар келмеді. Тартыңыздар. Төрт тақайы бар, бесінші жері бар, оны да бір сілік көріңіздер. Қайнаңыздар жігіттер, көкпар жерде. Бәрекелде бүгінгі көкпардың алғашқы салымын талап елді мекені керемет тұлпарлардың егесі Жәдігер қарияның баптауындағы Павлон Торы есімді тұлпарменен баласына Бегар Шабанды салды. Бәрекелде салым құтты болсын. Елуге елу. Олжас, айдай бер, кеп қалдым. Әтіс кесел, қолда ұзырып таста. Бәрекелде, есеп көкпар жерде болсын. Сауын бер бала. Көкпар жерде болсын. Қайтуына бір серке, 10,000 теңге салым аталған болады. Мәлекі жаңылмаса, көкпар жерде болсын. Сауын бер бала. Қалеке, үрш сауында. Бәйгенше елді мекені, керемет тұлпарлардың егесі, Ермек Ербол мырзалардың таспидайна есімді тұлпарыменен қайтуын келін төменің тумасы Олжас Шабанды салды. Бәрекелді салды. 20,000 теңге. Қалеке, бір мәреге айта береміз ба? Бір мәреге жігіттер. Ереке, мына қызыл машинада серкесі бар, алып алыңыздар. Бәрекелді бүгінгі тойдың келуін келін төменің мақтанышы Олжас Шабанды салды. Астындағы тұлпар бір күнді ұланасы көкпар той берген Бәйгенше елді мекені Ермек Ербол мырзалардың таспидайна есімді тұлпары мені келуін Олжас Шабандоз салымырге көкпар көтерілді. Дәулет Шабандоз көтерді, Әтөш Шабандозға тиіп жатыр. Айранды оғына басып, басын қоя беріңдер енді. Басын қоя беріңдер, бәрекелді көтеріп бас енді. Титаник есімді тұлпар бәрекелді. Жаңа Қорған ауданы Шахмадан ағамыздың еңке көкпар жерде әттеген ай еңке. Мінекі көкпарды тартып, тартыстығы қызықтап жатқан азаматтарға тойған адам салым қолжысын беретін боламыз. Қайнаңыздар жігіттер, 20,000 теңге. Төменгі мәреге, бір мәреге шабамыз айландыру бар жетек жоқ.
тауда үйінің керемет бірге кәсібін дөңгелетіп жүрген азамат, Майбек әбінің тұрғыны Абылай бауырымыздың жаңа тұлпарыменен 20 мың теңге салымды төменгі мәреге ұлан жаман дос салды бәрекелді. Бәрекелді салымдар құтты ола берсін. Тақымдарыңды алмасын жігіттер. Жігіттер тақымдарыңды алмасын. Он мың теңге шабандозға аттың атын келін қойған екен. Ұлан құтты болсын. Қайнаңыздар жігіттерімінеке бір мәреге тартысып шабыңыздар. Баршаңызға сауын жұсты болсын. Көкпар көтеріліп жатыр, көкпар көтеріліп жатыр. Көкпар көтеріліп жатыр. Көтеріп бас, көтеріп бас. Бәрі келді дәуелі жамандыз. Қаттырағы, қаттырағы. Көле бауырымыздан 20 мың теңге салымдар келіп тұжады, тойдығы тойда қайтсын. Асхат Чамандозын тақымында көкпар мәреге тұрайы байды енді.
Береке туралы майда. Ассаламу алейкум, тоқжыл қауым. Ал мені. Бүгін құрақынасы Мұрат Нағашымның бір аунашылыққан кейіш шыға. Жәмәкетті айтып жатыр. Ол Мұраттағым, Россиядан бер қарай кейінші жатыр оны айналарды. Үріктеп, селек-сей жасап, Амматаға барып дегенде мәшіне деуатқан жегіт. Көкпарда аттайындаған. Өте ақмар ет, бәге еді көкпарында. Құта қалса, ет қабыл болсын. Келген тұлпарлардың тияғы талмасын, шабылдазар тағымы берік болсын, бәрін есбері болсын, той той болса берсін, ет қабыл болсын. Береке дамын болсын мінекі бәке. Тойдан тобықтай, тойдың төріне керемет тұлпарларды шаптырып жүрген, бір күнде көшеді шекпістің үстіне шығып, керемет ұлаласы той берген, шарқан қария болса той төріне. Тойларын құтты бола берсін. Нау, Мұрат бауырымыздың балдарына рахмет, әдесін еске алып, халықтан бата сұрап, тілек-тілек ватқан тілегі қабыл мұраты асыл болсын. Отбасында жақсылық, амандық бола берсін. Мына шабандоздар құламай сүрінмей ойнап күліп, отбастарыңа оралуды Алла нәсіп етсін. Аумин, Аллаху Акбар. Бәрекелді, аумин болсын. Мінекі төменгі мәреге 20 мың теңге салымда жайылма елді мекені байырғы ескі шабандоз көкпар әлемінің үшін жанашыра жайылма елді мекені мінекі ел ағасы икрам көкеміздің жаңа атымене төменгі мәреге 20 мың теңге салымда боз күремінің павуаны Жәнібек ағамыздың баласы бағымды қақыты шабандоз салымды. Қанеке жаңа қоқпар бару келіп ұламыз ба? Сәл жеңілдеді олай. Екен! 20 мың теңге бары боласыз. 20 мың теңгері келіп оласыздар қоқпар көтерілді. Батырға қайдан әрекет жаса. Екен бір! Қоқпар жерде 48 килограмм ойнап күн шауып алыңыздар. Жігіт төде жігіт бар, азаматы бір бөлек. Жылқыда да жылқы бар, қазаматы бір бөлек деген дәулет көтеріп жатсын. Расул шабандоз көтерді. 20 мың теңге бары боласыз. 20 мың теңгені келіп аласыздар. Көтер, көтер. Қосылдыңыз ғой дәулет. Ә, енді басып ал. Көк түйгін десе қанеге. Аттың есімін қойдық енді көк түйгін деп. Қалмат мырза. 20 мың теңгені бары боласыз. Төменгі мәреге 20 мың теңгені келіп аласыздар. Жоғарғы мәреге қоқпар шерде. Әрбей көкеміз болса той төріне келіңіздер. Сау қожа көкеміз болса той төріне келіңіз. Әлшен көкеміз болса той төріне келіңіз. Шымбалат мұрза болса той төріне келіңіз. Шуға ағамыз болса байырғы ескі шабандозар. Шуға көке болса той төріне келіңіз. Таластымай көкпарды ауып, аман үшін үйлеріне қуанышпен қайтуды Алла тағалам. Нәсіп етсін ауымын, Аллаху Акбар. Бәрекелді баруын, төменгі мәреге, Сейілхан ағамыздың баптауындағы кереметті тұлпарменен, баруын 20 мың теңге салымда, өзген елді мекені, кереметті тұлпарларды шаптырып жүрген, Бақтияр ағамыздың баласы,
Расул Шаман Достанды бәрекелді салындар құтты болсын. 20,000 тенге бары боласын. 20,000 тенгені кері боласыздар. Тойдың төріне керемет топарларды шаптырып жүрген Нәлбай Балмасбек аға болса той төріне келіңіз. Төбеңізді көрдік. Мінекі микрофонды алып елге деген, Шаман Достарға деген, бүгінгі Мұрат ағамыздың балдарына деген шын бата тілектік жақсылап тұрып беріңіздер. Барығын төменгі мәріге Бақтыра есімді тұлпар Сымылған ағамыздың баптауындағы Бақтыра есімді тұлпарменен 20,000 теңге салымда өзген тәлі мекені Бақтияр ағамыздың баласы Расул Шабанды соңды барығын 20,000 теңге бары боласыз 20,000 теңгені кері боласыздар Көкпар кермеді Еңше тартып шабыңыздар Әрәтің қалтанда барайды өзі. Мен әрәтің ше? Қатыра әрекет жасаңыздар. 20,000 тенге бары баласыз. 20,000 тенгені кері баласыздар. Мен үшін ветроқым бар, мен көк ветроққа. Сон қалтасында әрәтің қорға бөрші. Жаламен, бер алдырамыз ба? Артындағы азаматтары еске алу үшін мұрға көкпар беріп атыр. Маңайдағы елге хабарландырып, боксының өзі білесі. Көкпар шағынмайды, алмасуды. Бір мен қоядыңыз. Көкпар шағынмайды, бер алдыңыздар, қалеге. Төреші бар, тәртіпке бағынамыз. Кел, Алмас көкімірегі салым беріп берек. Кел, Расул Шаман дос, жаңа хабарлап айттық. Салымдар құтты болсын, жаңа аттың. Ай, бәрекет. Жинал. Көпір жерде болсын. Жало түскен жоқ, таста. Жало түскен жоқ, жігіттер, ұрылмаңыздар. Жало түскен жоқ. Еке! Ай, шабадозар ағайындар, мынау көкпарларыңыз, салымдарыңыз, сала беріңіздер, аттарыңыз жығылмасын. Мұнан Мұрат ағамыздың қызықшылығында, балалардың берген тойында, жақсылап қырқысын қыластай атсалысып, шабай ағайындар, ауызбіршілік болсын, еншілдік болсын, бір-бірімізді сыйлау, мына тәртіпке бағыну тіріктері болсын, аман есен тарқай ағайындар. Мұна Мұрат көкемізді енді атқан құмар адам, енді әрбақ тірі болса, осының бәрін естер болмаса көрдіме білмейм. Мұна енді балаларына рахмет, өссін, өлсін, көгерсін, әкесін еске алу деген бұл қанда керемет тірлік. Бұл көкпардың үстінде, аттың үстінде жүрген азаматтарға бір бөлек. Үйде отырғанда, жүрген жүрісінде, тұрысында, көшеде, үйде еске алу бір бөлек. Осында үлгі болсын бізге. Осында үлгі болсын. Бәрімізді әкеден шешеден өсімдер ғой, әкені сыйлаған адамның жаман болғаны көрген емес. Қашанда әкеміз, шешеміз, ағайын, туыс, бауыр, жолда, шораға, құрметте білейік ағайындар. Жақсылықта жүрейік, аман болайық. Ауылмен Алмас көкемірге рахмет сізге де осында көкпарда жұрысты болсын. Жаңалмайсыздар.
Бәрекелді төменгі мәреге 20 мың теңге салымда Сейілхан көкеміздің баптауындағы кереметті тұлпар менен бақтары есімді тұлпар төменгі мәреге 20 мың теңге салымда өзге тәлім екені бақтар ағамыздың баласы Расул Шабанды ұсталды салымда құтты болсын. Төрін төріне байырғы ескі шабандыз, Нұрмақан көкеміз өзі той төріне келіңіз, Әлшен көкеміз өзі той төріне келіңіз, Шымбола дағамыз өзі той төріне келіңіз, Салғыжа көкеміз өзі той төріне келіңіз, Жәдгер қара өзі той төріне келіңіз, Бұзарбай қара өзі той төріне келіңіздер. Тұлпар менен төменгі мәреге 20 мың теңге салымда өзге тілді мекені кереме тұлпарларды шаптырып жүрген Бақтияр ағамыздың баласы Расул Шабанды ұсталды бәрекелді салымда құтты болсын атбегі Нұрка бауырымыз түсірді мекені бәрекелді мекені Бақтияр есімді жаңа тұлпар Нұрка аттың алғашқы салымда Жерманың теңге бары боласыз. Жерманың теңгені кәрі боласыз. Атайландыру бар. Жетек жоқ. Тартып алып салған шамандоздарға төрешіні қайтуымен сауын қосып беріледі. Тұрпан көтерілді. Маралбек шамандоз. Маралбек шамандозды тақымына тиді. Жерманың теңге бары боласыз. 20 мың теңгені келі боласыр. Мінекі Түркістандық бүгінгі төрегілердің ағашылары Бұрған тағасынан 20 мың, Ермақан тағасынан 20 мың, Дөлшік тағасынан 20 мың, Бақытжан тағасынан 10 мың теңге, Нұрлан тағасынан 20 мың теңге салымдар келіп тұр жатыр тойдығы тойдағы айтсын. 20 мың теңге. Қожа кентелді мекені, байырғы ескі шабандоз, Шуға көкеміздің баласы, Маралбек шабандоз салды барын. Коппар көтеріліп шықты, Бегар шабандозың тақымында келе жатыр. Бақылыш көлденің қойып қамаңызды байқаптырыңыздар. Бегар шабысынды қолда жырат, байқа. Қолда жырат, тастауға дүшесе, тастауға. Айландырма кел. Чай өбер абай болыңыздар. Бәрекелді. Жинал. Жинап атаймыз. Жаңа қорған азамат бауырымыздың аты менен. Бегар шабанды ұсталды келуін. Сұлы тары есімді тұлпар. Жинал. Жинал. Қалекені жалауы түскен жоқ. Еке! 20 мың теңге барып аласыз. 20 мың теңгені келіп аласыздар. Топар көтеріліп жатыр. Қатырақ. Пақорда шамандыз көтерді. Басын қоя бер. Бәрекелді басындағы тұлпар әкесі, тойбашы Жәнібек Мырзаның атымының барлығын баласы, мінеке өзінің баптауындағы кереметті тұлпарының барлығын 20 мың теңге салымда Балғынбек Бақынды шабанды салды мінеке коппар көтеріліп шықты. Дәуле шабандыздың тақымында келе жатыр ма деп тұрмыз коппар жаңылмаса. 20 мың теңге бары барасыз. 20 мың теңгені келіп аласыздар дегенбіз. Бәрекелді салым құтты болсын.
Аттың аты Чорный дейсіз ғой, бағым. Чабандоз астындағы жеке астындағы тұлпар Дагестан Бадәулет нөмірі аудан орталығындағы 7-ші ұсыр мектеп директоры Ислам ағамыздың баптауындағы Дагестан есімді тұлпарменен қайтуын Дәулет Чабандоз салды бәрекеті қақпар көтерілді Нәшіне Чабандозды тағымына дейді Қақпар көтерілді 20 мың теңге бары баласыз. 20 мың теңгені кері баласыздар. Жасұлан енді қашан, Жасұлан? Көкпар ауысып жатыр. Ай, шпагат деп отырып тұрды мінекі, аттың мықтылығы да бұл. Көтеріп бас. Байға, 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 байға. Мені бал, мені бал, Жасұлан, мені бал. Жасұлан кез, Жасұланға бір қол жүрсін берек. Бұл көкпарда ең үздік тартыстың бірі бірегейі. Жасұлан, кел! Кел, кел, Жасұлан, ол ұялатын намыстанан іштеген жоқ. Мүлге өзің сияқты тартқыш інілерімді дайындай бер әрдайын. Кел, кел! Шабандоз салды төменгі мәреге. 20 мың теңгені бәрі баласыз. 20 мың теңгені кері баласыздар. Айдай бер, айдай бер, көкпар ауса да.
Тізгінді жібер, тізгінді жібер, қорып тұрмыз. Бер айда, бер айда, бер айда, бер айда, бер айда, айландырма кел. Қопарға ұсады. Көтер пас, көтер пас, көтер пас, көтер пас. Қоқпар кермеде кетті. Қоқпар кермеде. Нашана шабандозын тақымында. Қоқпар жасынан шабандоза ұсып жады. Көтер пас, көтер пас. Көтер пас. Мәрегейді, мәрегейді, мәрегейді. Басым қоя бір, басым қоя бір. Жасынанды әдіс көп қойыл. Бәрекелді әбі көкеміздің, әбі көкеміздің баптауындағы кереметті тұпар мәрі. Қопарды алып олайық. Жігіттер атсамай қойадығыңыздар. Ай, Мұқан рахмет айыл. Жиырма мың теңге барып аласыз. Жиырма мың теңгені келіп аласыз. Әмілік қоқпар жерде пақонда енді қашамыз. Пақонда шабандыз көтеріп жатыр. Олжас қаттыра қала бер. Қаттыра қала бер. Қоқпар көтеріп жатыр. Балғынбек шабандыз көтеріп жатыр қоқпарды. Жиырма мың теңге барып аласыз. Жиырма мың теңгені келіп аласыздар. Олжас шабандызға тиді қоқпар. Тартысып, тартып алып салсаңыздар, бір салым қосып береміз жігіттер. Жасынан тартты ойында. Қоқпар кермеде. Үш ара енді қашан. Жасынан ұстады. Басын қоя бір, басын қоя бір. Қайдасын, Барсбек. Пақында шаманды салды астындағы тұлпар. Құма келесінде тұлпар мүнеке барын салған. Көкпар бағылан шаманды өзің тақымында келе жады. Қыраш елді мекені басын қоя бір. Мәрегейді, мәрегейді, мәрегейді. Емім қара басын қоя бір. Әп, бәрекелді, кеп қадың, бағылан бір қолымен тізгін тұстаса енді, сен шебездің ғой қол күрістің. Бәрекелді, мүлекен әлбай балмас пек ағамыздың, құла келесімді тұрсындағы тұлпар, емем қара, бірліктен келген, мәдейдір зама, бәрекелді, еңке емі қалеке, еңке. Жиырма мың теңге барып аласыз, жиырма мың теңгені келіп аласыздар. Қоқпар көтеріліп жатыр, қоқпар көтеріліп жатыр. Әй, әттеген әй. Әбдіросын қайтала. Қоқпар көтеріліп шықты, қамыш бер, қамыш бер енді. Мәреке туралы абайды Асқат Шабандоз. Асқат Шабандоздың тақымында кетті мүлеке 20 мың теңге барып алсаңыздар, 20 мың теңгені келіп аласыздар. Да,
сопар менен баруун төмөнгө мереге керин төбөнүн туумасы Асхат Чабандоз салды. Мереге 20,000 теңге барып аласыз. 20,000 теңгени кери аласыздар. Копар көтөрүлүп чыкты. Дәүле Чабандоз бей. Қосылдап көтеріп басып ал. Мәрекеде. Қалеке мәреке жалауын көтеріп тұрыңыз. Шаптырып жүрген Карым Мырза болса той көрне келіңіз. Көп бар кермеде. Басын қоя бер. Маралбек. Мәрекеде. Кеп қалдың. Бәрекелді. Қапыда қамаңыздар. Нәсіп еткеніңіз сауыңыз. Құда қаласа бірге. Жинала бер жігіттер. Жала түскен жоқ. Қалекең өте сабырлы кісі. Сондықтан жала әлі түспеді. Жинал. Екей! 35,000 теңге. Қайнағыздар жігіттер. Киелі Түркістан шаһарынан келген бүгінгі азаматтардың нағашылары бүгінгі тойға кереметтер салынып тігіп жатыр. 35,000 теңге. Көкпар көтеріліп жатыр. Келіңіз аға. Ассалаумалейкум, бүгін көкпар сүйер қауым. Тартып алып, сауып дегенде, батырға шабандызды тұрды.
Әм тұрасын шамандызға тиім жәді, аспа басма. Көтер пас, көтер пас. Әм тұрасын шамандызға тағына тиді болтар. 35 сын тенге. Басын қоя бір, дашамай, басын қоя бір. Атты көлдінің қоймаңызда шықтыр. Бүгінгі киелі Түркістан қаласынан келіп, осы мінеке жиендердің тойына 35 мың теңге салым тіккен мінеке құрметті ағайындар, 35 мың теңге салымды Қожакент елді мекені керемет тұлпарлардың егесі бізден ағамыздың талисман есімді тұлпарымен Түркістан елді мекені Әпсәт көкеміздің баласы Әбдірасу Шабандыз салды, бәрекелді салымдар құтты болсын. Башқайлар мың тенге, 20 мың тенге ойнақ біліп шабандыңыздар. Дос бұл көкен егіліңіз, енді қашан біз сізді күтудеміз. Бір тарып жапсап келеттім. Әлішер қатырағал, Әлішер, Әлішер қатырағал. 20 мың тенге бәрі боласыз. 20 мың тенгені кәрі бастар басын қоя беріндер. Егәріз? Төменгі мәреге 20 мың тенгені бәрі боласыз. Жоғарғы мәреге 20 мың тенгені кәрі боласыздар қайнаңыздар. Çamayın.
Қанша есімді тұлпар менен көкпарды осы жерден Түгіскеннің түрегі Батыр қанша бады өз басып өткен болады мүлкі 20 мың теңге салымды Төменгі мәреге Қожа келтерді мекені Кереме тұлпарлардың егесі Бейсен ағамыздың Қапанша есімді тұлпары менен бағуын 20 мың теңге салымды Түгіскеннің мекенінің тұлмасы Батыр қанша бады ұсалды салымдар құтты болсын Көппарғайда Батырхан төрінші тағы да байланысына шығып жатыр. Шабанды өз мүнеке алдарыңызда салымдар құтты болсын. Жинала бір. Женкей! 20 мың теңге. Бүгінгі тойдың құрметті қонағы Жаңақорған ауданы құрылыс бөлімінде бірнеше жыл қызмет жасап қазіргі таңда мінекей зейнеткер бүгінгі өмірден өткен Мұрат ағамыздың өмірдегі мінекей досы болған Наурыз көкеміз болса той төріне келіп Қалмақан көкеміз болса той төріне келіңіз Қалмаған көкеміз болса той тойына келіңіз. Салды мүлкі Дагестан есімді тұлпар аттың кеткенін көрдіңіздер бәрекелді. 20 мың теңге тойқынадан ойнап көріп шауып алыңыздар. Ендігі бір салымнан кейін құдай қаласа, осы салымнан кейін елуден астан ел ағаларына кереметті салым атайтын боламыз. Көппар жерде салым 20 мың теңге ойнап көріп шауып алыңыздар. Көтеріп жатыр Батырхан Шабандоз көтерді. Батырхан Шабандоз. Бәрекелді Абдурасыш бері оғынан. Кроппан көтеріліп шықты. Байқа. Әди. Кроппанға шағысты мінекі оғынан. Көппар кермеде. Ақман көкеміз болса той төріне келіңіз. Көппар кермеде мінекей.
Кім ке көкпар жерде қалды? Thank you.
ye. 10000 tenge barıp alasın, 10000 tenge kelip alasın. Tağ da barıp elip atıp koyak bunu ki. Kötürüz, kötürüz, kötürüz. Tembilek Mirza, Tembilek Mirza. Böyle ki bugünkü kokbarda tükeli efer yerlen bağırımız sürüp dur. Şefek var sizler, gazeteki ayda bir. Kızıl örtüye gün, kızıl örtüye. Gazeteki. Kızıl örtüye gün. Yeni öden aslan, yeni ağaların böyle ki bayrağı eski şamandozlar. Özleri bile de hala iyi giyin görüp. Çıkıtlar, şaslar, alın aç, tutsanızlar şimdi. Kadırkan götürüp basınca atın. 10000 tenge barı babasızlar, 10000 tengeni kere babasızlar. Ay Oskar, sen 40'tan keş astın oy. Kale gözsüzge şepek döke bomaydı törüşge. Kilişka, Ayıv Asgar Şabandoz saldı. Özünün baptağındağı Çorlu esimde topar menin. Şapsında çıkıp der, bağırımız bulam. Bulmaydı o bekirge.
жәке кеп қалды, кіргіз таса! Әп, бәрі келдің есеп! Болды мұна кей, сіздерге үлкен рахмет! Бағына Қыдырхан Шамандоз Ернар бауырымыздың атымен салса, бәген жерден келген мінекі қайтуын, Жалғас бауырымыз бәрі келді жәке, ұм үйдеді аттың аты, әп, бәрі келді! Екей бір қоқпар жерді! Жерма мың тенге ойнаттым шайба алыңыздар қоқпар жерді! Маралбек Шамандоз көтерді мінекі қоқпарды! Асхат Шамандоз атиді! Бері! Дақос! Шығарып барып! Айдай бір, туралап басын қоя бір. Енді басын қоя бір. Мені тақайды осылай өткізіп басу керек. Мәреге туралап айда. Осы салын барып келсе, керемет емінеке үлкен салындарды атаймыз енді күн кешпе пара жадыр. Ерлан кел. Мінеке Ерлан бауырымызға тікелей көкпар түсіріп. Ондағы жаңа тұлпар аттың аты Дасвидания. Төменгі мәреке жаймамын тенге салында келі төменің мақтанышы Асхат Шамандоз салды бәрекелді салындар құтты болсын. Бүгінгі мүлігі Шамандоз бауырымыздың өмірдегі достарының піккен, кереметті салымын атайтын боламыз, есімей қалдым демеңіздер, аттың белін тартып, ат ауысы әрекетті жасайық енді, әрекетке берекеттігін. Бәрекелді төменгі мәреке 20 мың тенге салымды, Құттығыжа елді мекені, марқұм мүлігі Қараман Қарияның баласы Әшімхан ағамыздың шаңырағындағы жаңа Дасвидания есімді тұлпарменен келін төбенің тұлмасы Асхат Шамандоз салды бәрекелді салымды құтты болсын. Жинал. Қареке неғыламыз? Екей! 20 мың тенге көкпар көтеріп жатыр. Дәулет қаттыра қал көтеріп жатсын. 20 мың тенге тойханадан айрап күн шауып алыңыздар. Бүгін көмінеке той егесі Шамандоз бауырымыздың өмірдегі барша мүлкі достарының бүгінгі тойға тіккен 20 мың тенге салымын ойнап күн шауып алыңыздар. Маралбек қаттыра кеңке. Қаттыра кеңке. Қос қолда. Қос қолда Маралбек. Қаттыра қайда. Қорпарды көтеріп жатсын. Еке деме, қаттыра кеңке. Қоқпар көтерілді. Бәрекелді, Бегарс, қаттыра қайда, Бегарс. Асықпай бастыр. Көтер, бас. Ерасы Шамандозға дейді. Ерзар ағамыздың баласы. Ерасы Шамандоз басты мінекі қоқпардың 20 мың тенге. Екей! Балғынбек Тахантай Шамандоз! Басы қоя бір! Тұраннан көріп отырмыз! Тұран қаттыра қайда әнім! Шопырғанды! Дигдаун! Қаттыра айда, мәрі кейін айда, дұрынды.
üstüne yapar. Şamandozun üstüne üstüne olur. Toy başına Şenibek ağamızın babası Kuzurda uygulası Kayser Kurama Kamandısı'nın üzdük uyuşusu Balgın Bey Pakonta Şamandoz çaldı. Aslındaki tulpar Belgince Yeldin Mekin'i Kerime tulparlardın yegesi Bir gündük yeldi Şina Ulanası Toy Mergin 20 20 olmazalardın baktağındaki Şanga tulparmenin Pakonta Şamandoz çaldı Mergin 20 yılı salın Gelip alınızlar Pakonta salın kutlu olsun Attın atıp bilmeyim de bize atıp. Berekeli sağlık kutlu olsun. 20.000 tenge barı babasız. 20.000 tengeli keli babasızlar kaynağınızlar yanda. Kokpar şerde 28 kilogram. Oyna kuruş Alişer. Aylandır, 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 aylandır. Oğundan çıkar, oğundan. Oğundan bekarsın. Evet, berekeli mülke bekarsın. Şaban dozga tiydi. 20.000 tenge barı babasız. 20.000 tengeni keli babasızlar kaynağınızlar çektir. Jerman mın tenge barı babasız. Jerman mın tenge keli babasızlar kaynağınızlar mıneke bugünkü toy egiz. Murat ağamızın Türk birdeği oldarı mülük Yarımcan, Akımcan, Norvan, Besolu mülük Yerlan, Şandos bağlarımızın Yeldin Batalı Kokbarı, mülük orında var olmalar degen, Yeldi Köptü Jinap, son mülük ağamızın at çaptırgan ömürdeki dostlarının beri, bugünkü toydun kuvası olptur. Sonuktan bugünkü de kelimet kokbar, sizlerge de şahısı olsun kürmet ağaylar. 20.000 tenge barı balsanız, 20.000 tengeri keli balasızlar. Toparlardın egesi, Cadiger Karyan'ın baptağındağı, Kavun Toru yasında toparmenin barının balası, Begar Şaban'da salsa kelüğün, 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 ayday ver, ayday ver, ayday ver. Kolduk, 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 ustastın, ustastın. Ammedi, berekeldi. Dagistan, Begar Salımlar, kutlu olsun. Berekeldi, Barı'nın, Şadger Kariya'nın, Kalvan Toru yasında tuparımının balası, Begar Şaman'da saldı, berekeldi. 20.000 tenge barı babasız. 20.000 tenge keli babasızlar, kokpar şerdi. Yendeki bir salımdan kim kokpar olsadı. Kotarı bir, kotarı bir, kotarı bir, hos kolda, hos kolda. Naşama çardım bu. Kokpar kotarı olsadı, hos kolda, Badırkan hos kolda. Ayda yanında. Boktamanlar, boktamanlar, ciddir. Kötör pas, kötör pas, kötör pas. Basın koya verindi. Kopar kötörlüp şırttı. Neşemen Şamandoz'un takımında. Tartılı olup salgan azamatlarla Toykanada salın verimiz. Merekeyde, merekeyde, mürekeyi 20.000 tenge barı olasız. 20.000 tengeni keli olasızlar. Kokpar yendi kaynadı.
жердің шаңын шығарып, жерді дүбірлетіп, керемет темірге шабандоздарымыз көкпардың көркін келдіріп, бүгінгі көкпарда мінеке кереметті салымға қол жеткізіп жатыр. Алла үміт берсін, аттарыңыз сүрінбесін. Жігіттеріміз шығылмай бүгінгі көкпарда аман есен тарқай берейік. 20,000 теңге барып аласыз, 20,000 теңгені келіп аласыздар. Мәрекеде, мәрекеде, мәрекеде! Жақындап қалдың, жақындап қалдың, жақындап қалдың. Төреші барынша мұқият қара. Мінекі көкпар енді қызды. Көкпар шерде! Екі! Мәренің ұзақтығы 20 метр. Көкпар шерде! Мәрекеде, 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 мәрекеде! Мінекі төрі жалдарыңызды жалау жөлдіріп келе жатыр. Мәрекеде, мәрекеде! Келді бары 10-20,000 теңге салымды, сүтті құдық елді мекені. Сәке Мұрзаның аты мені бары 10, Тақымта шабанды салды төмегі мәреге. Көкпар көтеріліп шықты. Емен қарама. Мәрекеде, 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 қалеке қайдас чалар жәбіреп тұрмыз. Бәрекелді, бері, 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 бері! Бәрекелді! Қарахан есімді тұлпар, бірлі келді мекенізді төресі жауап көтеріп тұр. Төресі жауап көтеріп тұр, түскен жау жігіттен. Жинал, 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 жинал! Екі! 20,000 теңге бары боласыз. 20,000 теңге келіп аласыз. Мен ұстадым, сен ұстадым деміңдер, көкпар тартыңдар. Батырған, батырған қатырағының кей көкпар келмеді кетті. Бәрекелді Пахутай. Кел ұрысын. Олжа шабандозға тиді. Жерманың тенге бары боласыз. Жерманың тенгері кей боласыздар. Икрам көкеміздің ракета есімді тұлпары мені төменгі мәреге 20,000 тенге салымды. Келін төме елді мекені мақтанышы. Олжа шабандоз салды, бәрекелді салымдар құтты болсын. 20,000 тенге бары боласыз. 20,000 тенгені кей боласыздар деген біз. Қалеке қоқпара ұстырып олай, қалеке! Әдет! Қуалма! Әдет, қуалма! Тоқтарға ат беріндегендеріз, ат беріңіздерші! Ұрма, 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 әтөш, ұрма! Қоқпара ұстырып олай! Бәйкенкеден келген дәурен бауырымыздың аты менің келуін әтөш шабанды ұсталды бәрекелді. Байғасқамет, бәрекелді Байғасқа есімді тұлпар менен аты шабанды салды келуін. 20,000 теңге бары боласыз,
Чернобыль теңгені келіп аласыр көкпар жерде. Әлшер ұстанын. Қатылар әнәдір. Әлшер шабандыз көтеріп аты көкпарды. Әй, әттеген әй. Мәді енді қаша, қос қолда. Қос қолда. Көкпар көтеріп жатыр. 20,000 теңге барып аласыз. 20,000 теңгені келіп аласыр. Бақош айдасандаш төменгі мәлеге, түскен жөрден әнекет жасандар. Мәрегайда, мәрегайда мүлгі көкпар кермеге қайырып кетті. Еңкей! Көкпар кермеде. Әрекелді төменгі мәреге 20,000 теңге салымды. Жаңары келді мекенің мақтанышы. Мұқан шабанды салды астындағы тұлпар. Бәйгенше елді мекені. Кереме тұлпарлардың егесі. Жалғас Мырзаның аты менің барығын. Жаңарықтың тұлмасы. Мұқан шабанды салды салымды ұқты болсын мүлге. 20,000 теңге барып аласыз. 20,000 теңгені келіп аластар деген біз. Қайтығы көтеріліп келе жатыр. Бағлан Шабандоз, Емен Қарама, бәрекелді жеке дара, қол күрестің шебері, Бағлан. Ей, бәрекелді қырғыз таста енді, Мұханжан, бүрі әкім Бағлан. Ей, бәрекелді, есеп, ол. Қырғыздың мақтанышы, қол күрестің шебері, Бағлан Шабандоз, мүрге Мұхан айтты, қабарлап салындар құттыңызды. Басын қоя бер. Көкпар көтеріліп кетті. Екі әпте сонда жарайып сұрап өрем дейді қалекін жігіттер. Лесіне елді мекенінің тұрғыны Шахмардың көкеміздің баптауындағы кереметті Титаник есімді тұлпарменен төменгі мәреге талап елдім бекені Дөңкәк өкіміздің баласы Әтеш Шабандоз салдыз барылын 20,000 теңге бары баласыз 20,000 теңгені кері баластыр Құдай қаласа мәреге бүгінгі көкпардың соңына үш салым қалды жігіттер әрекет жасаңыздар 20,000 теңге бары баласыз 20,000 теңгені кері баласыз барылын Шаңырған ауданы Шахмардан көкеміздің Титаник есімді тұлпары мені бағырайын төменгі мәреге Әтеш Шабандоз салды Балғынбек Пахонтай жеке дара есіп Бәрекелді мінеке Шаңырған ауданы Атбегі Бәрекелді мінеке Титаникті салын бері беріңіздер Бәрекелді келуін Шағырған ауданы Жанат көкеміздің баптауындағы Кереметті тұлпарменен Пахонды Шабандоз салды бәрекелді Атбегі 8 сырлы 1 сырлы Камал Мырза Сұңқар есімді тұлпар Қымыз қана Камал Мырза Атбегесі 20,000 теңге бары боласыз 20,000 теңгені келіп аласыр. Тоқтатып, той өйлерінің микрофон көзегін береміз.
Берайда. Баван атқа тігеледі, одан аштырмын. Бегар шабандыз қатырағы деген. Есе, жинал. Неғыламыз. Бәрі келді. Еші! Келуін талап елді мекені. Кәдігер қарияның баласы Бегар Шабандыз. Астындағы сұлу торы есімді тұлпар. Жаңа қорған ауданы азамат бауырымызды тұлпары. 25 күнге бары боласыз. 25 күнге келі боласыз. Бауырға қосылы келді мекені. Көзден кетсе де көңілден кетпеген есін күл қарияның немересі. Сезін Шабандыз тастады бәрекелді сауындар құтты болсын. Бәрекелді жаңа қорған ауданы май бекеті. Құдайберген көкеміздің кереметті тұлпары мені бауырын Сезін Шабандыз салды. 25 күн теңге бары боласыз. 25 күн теңгені келі боласыз. Тоқтатымайда, алдына көлденің қоймаңдар, жіктер. Алдына көлденің қоймаңдар. Кеп қалдың, бәрекелді. 25 мың теңге, есеп. Қалеке сауын беріп олайын, не қыламыз? Ақырының алдын жинап атайық енді. Қалеке сауын беріп олайын, кер мағамыздың аты мені еңкен келуін дақы шабандыз салды. Еңке әрекетті жасаңыздар, 20,000 теңгені арын аласыз. 20,000 теңгені келіп аласыз әмірі кей. Олан қатыра айландызай, олан. Ақырының алды, бүгінгі тойға, көкпарға, Шабандыз бауырымыздың 1992 жылғы достарына мінекі 500 мың теңге сайын кеп түскен, соны мінекі атап жатырмыз. 20,000 теңге бары боласыз, 20,000 теңгені кәрі боласыздар. Бүгінгі көкпардың өгіз олды, салымдардың алдын атап жібердік мінекі 20,000 теңге бары боласыз, 20,000 теңгені кәрі боласыздар. Қалеке бару келу салынса, 5-10 минутқа үзіріс беріп той өгерлеріне микрофон кезегін берейік. Бір жәрің мінекі қырып, бір жәрің тарқ деген жарап тұрсың әй. Маралбек! Көкпарды бер алдыңыздар, көкпар жерде болсын бер алдыңыздар. Капитан есімді тұлпар сауын құтты болсын мінекі ереке. Келуін Маралбек Шабандыз Жаңабай ағамыздың Ақжал есімді тұлпары менің Қожакент елді мекені Шука көкіміздің баласы Маралбек Шабандыз салды мінекі келуін 50,000 теңге салымды. Ай, не болды? Аттарды баптап шаптырып Қазақстанның бірнеше өңірінде осы жаңа қорған ауданының атын шығарған әбеніп Мұрат ағамыздың осы жерде бір емес бес ұлы мінекі бүгінгі тойдың куәсі болып тұр. Дегенмен де Әлімжан ағамыз, Әкімжан, Нұрлан, Ерлан, Шабандыз бауырларымыз мінекі барлығы да осы шаңырақтан туып өскен үлкен әбеніптер әулеті барлығына белгілі мінекі жігіттер. Осы орында бар оңалар деп әке көрген оңжанар деген керемет сөздің аясында әкені еске алып керемет дөбірлі көкпар беріп жатыр. Өлі риза омай тірінің ісі оңбас деген керемет мінекі көкпардың куасы болып тұрмыз құрметті ағайындар. Ендігі кезекті бүгінгі көкпар беруші азаматтарға микрофон кезегін беретін боламыз.
елден көкпар алып атаңызға келіп атсан сатыңызға барлықтарыңызға рахмет. Шабандоздар, көкпаршылар, палуандар, тақымдарыңыз талмасын, салындыңыздар, аттарыңыз сүрінбесін әрқашан. Осындай тойымыз көп болсын. Мына көкпарды ұйымдастырып атсалысып жатқан ұйымдастырушы достарыма, бауырларыма, барлықтарыңызға алғыс айтамыз. Той тойға ұласын, аттарыңыз салынды болсын, сүрінбесін. Жігіттер кәріге енді Алла үміт берсін. Бүгінгі көкпарды алыңыздар. Бүгінгі көкпардың оғызда нұсқалым аталады. Дарға қарап тұр, дарға қарап тұр. Еші! 100,000 теңге! Қарап төменгі мәреге бара бер. 100,000 теңге қайнаңыздар жігіттер мүліки. Әбемтер әулетінің бүгінгі тойға тіккен 100,000 теңге салымы ойнап күрім шауып алыңыздар. Жігітек бар жігіттер, 100,000 теңге барып аласыз. 100,000 теңгені келіп аласыздар. Нәсіп алладан ниеттенеді деген білектің күшімен, жүректің ісімен, 32 тісімен әрекетті жаса, қорықпан шегіл, 48 килограмм ойнап күрім шауып алыңыздар қанеки. Бір музыкана. Тоқта, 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 қанеке барыңыз. Қанеке, ат адам құлап жатыр ма, не болды? Көкпар көтеріліп кетті, қанеке, не қыламыз? Айдай бере ма? Бәрекелді айдай береді деп жатыр. Ат сүрінбей жер танымас деген, Алла амандық берсін. 100,000 теңге бәрі баласыз, 100,000 теңге келіп аласыз. Бүгін көмірі кешан дос бауырымыздың өмірдегі достарына 100,000 теңге барып аласыз, 100,000 теңгені келіп аласыздар. Қаны кейін арген жерін керемет бір әуен бер қой. Бәрекелді төменгі мәреге бүгінгі тойдың өгізелді салымның барын 100,000 теңге салымда бірлігелді мекені әбі бауырымыздың баптайындағы қарахан есімді тұлпарменен сүтті құдығелді мекені Жәнібек ағамыздың баласы Пақымтай шабанды салды деп жатыр мінекен салымдары құтты болсын. Мәре бер жақта ғой, мәре бер жақта! Haydi bunu aldı. Thank you.
Хайду өмелі жатыр, хайдуға! Асхат Шабандоз, қатырақ әдә бір, қатырақ әдә бір! Қатырақ әдә бір! Кеп қалдың, кеп қалдың, мұқты бол, мұқты бол! Кеп қалдың енді, Асхат! Мәреге тастаймасаң, елуге қосам, елуге! Қалдажа! Еске! Гол! До свидания! Бәрекелді мінекі сауын береміз! Қайтуын, қайтуын, жаңа қорған ауданы, құтты қожа елді мекені, көздің кетсе де көңілдің кетпеген, байырғы мінекі, Батагөй қария, Көшербаев, қарамен қарияның баласы, Ашымхан ағамыздың баптауындағы жаңа, Таспидайна есімді тұлпарменен, бүгінгі тойдың чемпионы, Келін төбе елді мекені, Асхат Шабандоз салса мінекі келуін, Баруын Балғынбек, Пахонтой Шабандоз, бірлік елді мекенінен келген әбі бауырымыздың Қарахан есімді тұлпары бәрекелді сауындар құтты болсын. Бәрекелді! Бәрекелді көкпарды бәрекеңіздер, құрметті ағайындар, той тойға басын, той тойға басын, керемет тойдың куәсі болып жүрейік. Баршаңызға мінекі келген қадамдарыңызға Алла тағала сатын салсын, сапарларыңыз сәтті болсын. Жақсы тойдың куәсі болуды Алла тағала нәсіп еткен болсын. Әумин Аллаһу Акбар. Не болады оны айтты қалеке? Әдемі келсек көкпарды әдемі қайтайық. Тап таза бол.